Մեր պատուական Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելիներ, եւ կ'աղօթեմ, որ Աստուծոյ օրհնութիւնը ձեր բոլորին վրայ հանգչի։ Եկէք այսօր անգամ եւս պահ մը մոռնանք դուրսի աշխարհը եւ կեդրոնանանք Աստուծոյ խօսքին վրայ։ Փառք կու տանք, որ Տէրը մեզի այսպիսի առիթներ կը շնորհէ, ուր կրնանք իր խօսքը լսել եւ խորհիլ մեր լսածներուն վրայ, եւ կը մաղթեմ, որ ունենանք այն փափաքը եւ նպատակը, որու համար կ'ապրինք, կը հետապնդենք, որ է առողջ հաւատացեալներ դառնալ եւ պտղաբեր հաւատացեալներ դառնալ։ Հաւատացեալներ, որոնք պատրաստ են Աստուծոյ ուզածը կատարելու։ Այնպէս որ այս նպատակաւ մենք Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք, կ'ուզենք մեր միտքը զարգացնել, բայց ոչ միայն մեր միտքը, հապա նաեւ մեր հաւատքը կառուցել առաքելական ողջամիտ վարդապետութեան վրայ։ Ուրեմն, պիտի շարունակենք Տէրոջը շնորհքով Առաջին Թեսաղոնիկեցիներուն առաջին գլուխին սերտողութիւնը, ուրեմն, երկրորդ համարէն պիտի սկսինք, ուր առաքեալը կ'ըսէ. «Շնորհք եւ խաղաղութիւն ձեզի Աստուծմէ, մեր Հօրմէն ու Տէր Յիսուս Քրիստոսէ։ Կը գոհանանք Աստուծմէ ամէն ատեն ձեր ամէնուն համար, ձեզ յիշելով մեր աղօթքներուն մէջ»։ Հիանալի կերպով Պօղոս առաքեալ իր նամակը կը սկսի, ուրեմն, շնորհքը եւ խաղաղութիւնը, ինչպէս այս կարդացուած համարի մէջ կը տեսնենք, չենք ստանար միայն փրկութեան ժամանակ, այլ նաեւ երբ Քրիստոսի անուան համար չարչարանքներ ու մեր քրիստոնէական հաւատքին համար զանազան նեղութիւններ կը կրենք, ինչպէս կը նշմարենք Թեսաղոնիկէի հաւատացեալներուն պարագային։ Անոնք նեղութեան մէջ ընդունեցին Քրիստոսը եւ իրենց հաւատքին համար չարչարանքներ կրեցին։ Մենք ալ քրիստոնէական սկզբունքներու մէջ մեր հաւատարմութեան համար կրած դժուարութիւններու եւ ընդհանուր կեանքի նեղութիւններու ընթացքին ու ստեղծուած անհաճելի անակնկալներու առջեւ Աստուծոյ շնորհքին կը կարօտինք։ Ինչ գեղեցիկ բառ մըն է եւ խորունկ, շնորհք եւ խաղաղութիւն ձեզի։ Սաղմոսերգուն կ'ըսէ. «Իմ ներսիդիս հոգերուս շատցած ատենը քու մխիթարութիւններդ իմ անձս կ'ուրախացնեն»։ 94:19։ Շիտակ թարգմանութիւնը՝ «Քու խաղաղութիւնդ իմ անձս կ'ուրախացնեն»։ Սիրտի խաղաղութիւնը Աստուծոյ հետ հաշտութեան արդիւնքն է։ Այն մարդը, որ Աստուծոյ հետ հաշտուած չէ, խաղաղութիւն ակնկալելու չէ։ Ճշմարիտ մնայուն խաղաղութիւնը կրնայ պարգեւել միայն խաղաղութեան իշխանը, Աստուած Որդին, Տէր Յիսուս Քրիստոս։ Շարունակելով առաքեալը կ'ըսէ. «Կը գոհանանք Աստուծմէ»։ Կը գոհանանք։ Կը նշմարենք, որ առաքեալը յոգնակի կը խօսի, որովհետեւ ան ինքզինք թագաւոր հռչակած չէր, ինչպէս այսօրուայ կարգ մը հովիւներ իրենք զիրենք թագաւոր կը սեպեն։ Պօղոս Սիղվանոսը եւ Տիմոթէոսը իր գործակիցները նկատի առնելով կը խօսէր ու ոչ թէ որպէս թագաւոր կը խօսէր։ Կ'ըսէ. «Ձեզ յիշելով մեր աղօթքներուն մէջ»։ Մեր աղօթքներուն մէջ։ Վաղեմի եկեղեցւոյ առաջնորդները այսօրուաններուն հետ չենք կրնար բաղդատել։ Անոնք անձնական աղօթքի ժամանակ յատկացնողներ եղած են։ Ոչ թէ Սաղմոս կը կարդային միայն, հապա Աստուծոյ հետ կենդանի հաղորդակցութիւն ունէին։ Անոնք Տէրը կը փառաբանէին եւ իրենց խնդրանքները կը ներկայացնէին, իրենց տրամադրութիւնը կը յայտնէին Աստուծոյ, իրենց սէրը կ'արտայայտէին գործով, խօսքով եւ վարմունքով։ Ինչո՞ւ համար գոհունակութեամբ կ'աղօթէր առաքեալը, հոս որ կարդացինք, կը գոհանանք Աստուծմէ ամէն ատեն ձեր ամէնուն համար, ձեզ յիշելով մեր աղօթքներուն մէջ։ Պատասխանը յաջորդ համարին մէջ է, երրորդ համար։ Կ'ըսէ. «Անդադար յիշելով ձեր հաւատքին գործը ու սիրոյ աշխատութիւնը եւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի յոյսին համբերութիւնը Աստուծոյ ու մեր Հօրը առջեւ»։ Առաքեալը կարճ ժամանակ մը անոնց քով կեցած ու տեսած էր իրենց ազնուութիւնը եւ թէ ինչպէս յօժարութեամբ Աւետարանը ընդունեցին, որուն պատճառաւ շուտով իրենց կենցաղի մէջ երեւելի դարձաւ սէրը, հաւատքը եւ համբերութիւնը։ Պօղոս ետքը Կորնթացիներուն ուղղած առաջին նամակի մէջ խօսեցաւ սիրոյ, հաւատքի եւ համբերութեան մասին։ Այստեղ ան կը խօսի յիշեալ երեք առաքինութիւններուն հետեւանքին մասին կամ պտուղին վրայով։ Առաջին՝ հաւատք, պտուղը՝ գործեր։ Երկրորդ՝ սէր, պտուղը, հետեւանքը՝ աշխատութիւն, յոգնութիւն։ Երրորդ՝ յոյս, պտուղը կամ հետեւանքը յոյսին՝ համբերութիւն։ Առաքեալը յիշելով այս օրհնեալ վիճակը եւ մթնոլորտը, որուն մէջ կը գտնուէին Թեսաղոնիկէի հաւատացեալները, շնորհակալութեան աղօթքներ կը բարձրացնէր առ Աստուած։ Հոգեւոր առաջնորդի մը ուրախութիւնն է, երբ ան տեսնէ հաւատացեալներ, որոնք հաւատքով, սիրով եւ յոյսով կ'ապրին ու կը ծառայեն իրենց շուրջը գտնուող մարդոց։ Ոչ թէ իրենց անձին համար կ'ապրին, այլ իրենց շուրջը գտնուող մարդոց համար կ'ապրին անոնց ծառայելով։ Այստեղ հաւատքը հաւատարմութիւն եւ վստահութիւն առ Աստուած հասկնալու ենք, ըստ յունարէն բնագիրին, որ կ'ըսէ πίστις։ Թեսաղոնիկէի քրիստոնեաները իրենց հաւատքը, այսինքն հաւատարմութիւնը եւ առ Աստուած վստահութիւնը գործով ցոյց տուին, սիրով աշխատեցան ու դժուարութիւններու համբերեցին։ Իսկ այսօրուան հաւատացեալները առատութեան մէջ ապրելով նիւթապաշտ ու անձնապաշտ դարձած են եւ երբ հարկը պահանջէ զիրենք խրատելու կամ մեղքէ զգուշացնելու, սրդողելով եկեղեցիէն կը հեռանան։ Ինչ ցաւալի երեւոյթ է այս։ Իրաւ, չենք կրնար ուրանալ այս երեւոյթը։ Եւ կ'ըսէ առաքեալը՝ ու սիրոյ աշխատութիւնը։ Տէրոջ համար աշխատելու մղիչ զօրութիւնը սէրը ըլլալու է։ Սէր առ Աստուած, սէր հաւատացեալներու հանդէպ եւ հաւատացեալներու միջեւ, սէր մեղաւոր կորսուող հոգիներու հանդէպ։ Երբ ճշմարիտ սէրէ մղուած կ'աշխատինք, այդ աշխատանքը ապարդիւն ու պարապ չէ։ Այս ուղղութեամբ կամ այս ճշմարտութիւնը հաստատող երկու համարներ կ'ուզեմ ձեզի կարդալ։ Առաջինը կը գտնուի Առաջին Կորնթացիներուն 15-րդ գլուխին 58-րդ համարը, ուր առաքեալը կ'ըսէ. «Ուստի, իմ սիրելի եղբայրներս, հաստատ եղէք, անշարժ կեցէք եւ ամէն ատեն աւելցէք Տէրոջը գործին մէջ, գիտնալով որ ձեր աշխատութիւնը պարապ չէ Տէրոջմով»։ Միւս համարը, զոր կ'ուզեմ կարդալ, այս ճշմարտութիւնը հաստատող, Եբրայեցիներուն նամակն է, 6-րդ գլուխին 10-րդ համարը, կ'ըսէ. «Քանզի Աստուած անիրաւ չէ, որ ձեր գործը մոռնայ, ու այն սէրը, զոր իր անուանը համար ցուցուցիք, որ սուրբերուն ծառայեցիք ու կը ծառայէք»։ Այստեղ անգամ եւս կը տեսնենք այն ճշմարտութիւնը, որ հոս կ'ըսէ, որ սուրբերուն ծառայեցիք։ Ո՞ր սուրբերուն։ Յատուկ անձե՞ր են ասոնք, որ աւելի Աստուծոյ մօտ կ'ապրին։ Ոչ, հաւատացեալներուն։ Հաւատացեալներ, սուրբեր անունն ալ կը կրեն։ Շարունակելով առաքեալը կ'ըսէ. «Եւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի յոյսին համբերութեանը»։ Հաւատացեալին յոյսը Քրիստոս է։ Անոր յուսալով կը համբերէ ու կեանքի դժուարութիւնները կը դիմագրաւէ։ Ուրախ լուրը այն է, որ կու գայ մեզի Աստուծոյ խօսքէն, որ Սուրբ Հոգին հաւատացեալներուն պէտք եղած զօրութիւնը պիտի հայթայթէ եւ պէտք եղած իմաստութիւնը պիտի տայ անոնց, որպէսզի հաւատացեալը համբերէ ու ստեղծուած դժուարութիւններու ժամանակ շիտակ որոշումներ առնելով անոնց լուծում մը գտնէ։ Պէտք է գիտակցինք, որ յիշեալ երեք առաքինութիւնները՝ հաւատք, յոյս եւ սէր, մեզի տրուած չեն, որպէսզի պարծենանք իբր քրիստոնէական աւանդութիւն կամ արտասանելու, երբ հարկը պահանջէ։ Հաւատքը, յոյսը եւ սէրը վիճակի մը արդիւնքն է, զոր գիտակցութեամբ տեղի կ'ունենայ, երբ համոզումով, գիտակցութեամբ կ'ապաշխարենք ու սրտի որոշումով մեղքը թողելով Աստուծոյ կողմը կ'անցնինք ու անոր համար ապրելու կը սկսինք, այն ատեն հաւատք, այսինքն հաւատարմութիւն եւ վստահութիւն առ Աստուած, յոյս եւ սէր մեր կենցաղին մէջ ցայտուն կը դառնան եւ մարդիկ կը տեսնեն։ Թեսաղոնիկեցիները, երբ Աւետարանը լսեցին, յօժարութեամբ ընդունեցին եւ թողելով իրենց հին կեանքը, սկսան Աստուծոյ համար ապրիլ։ Դժուարութեան մէջ աշխատեցան ու Տէրոջը յուսալով համբերեցին։ Փառք կու տանք, որ Տէրը մինչեւ այսօր իր Հոգիով կը գործէ բոլոր անոնց ներսիդին, որոնք համոզումով եւ յօժարութեամբ, գիտակցութեամբ Տէրոջ հետ կը քալեն։ Աստուած, սիրելիներ, պէտք եղած զօրութիւնը հայթայթած է, մեր տրամադրութեան տակ դրած է, մենք գործածենք։ Ուրեմն, այսքանով բաւարարուինք այսօր, եթէ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ կը շարունակենք չորրորդ համարէն։ Աստուծոյ խաղաղութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ, ի փառս Երրորդութեան։ Ամէն։